TPMI सिर्फ शिक्षा हुनर ही नहीं, बल्कि सम्मान के साथ सुनिश्चित रोजगार। Thank you, DPMI. Chwng o jorao tini haino hai phai sok paijak Khumulwngni Dukmali hatio. Chini party kotor ya, jati se kotor. तो 26 तारीख तक ये बाइक रैली चलेगा। ये तिपरासा बंगाली का प्रॉब्लम है ही नहीं, ये प्रॉब्लम है राजनीति, vote bank politics का। Chini bubagra naio, chini Tiprasa rok thansa wng situn. जो ये मट्टी का आदर नहीं करेगा, बुबागरा उसके खिलाफ जाएगा। आदमी कुछ भी बोलता तो वोट मांगने के लिए बोलता है। Phaidi, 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 phaidi. Oboni bagwi chwng 8 tarikni simi tini twi jora chini sara Tripura byapi bike rally choli tongo. O bike rally go jotono norok tini Belonia Ratanpur ni simi chini sara Tripura bike rally choli tongo. Chini omo kono political party ya. O gari, ukulok wngdi, gari bini se last o phaidi. Gari bini se last o phaidi, gari swkang o phaidi. Gari bini se last o phaidi, chini gari. Gari first o phaidi, bike ni last o phaidi. Hingke chwng tini je o je sara Tripura bike rally je chengmani Ratanpur ni simi tini Belonia o phai sok phaikha. Chini khapangni takhuk tei bukhuk song chwng jotono sai mano. Chini dopharok tini thangnai 70 bosoro minority wng thangkha. Tini Citizenship Amendment Act chini sakao boksinwi rwjakmani yagulo tini chwng o jagao sakni haono hanang penang khaijak tongo. Tini bo haino chwng nukha chini bike rally khaithani o chini takhuk wanjwi bosongni dopharok chwngno kebengna bagwi belai hamte tei khe kuthumwi phailaikha. Chini dophano thangnai 70 bosoro tini minority khai rwmani yagulo brum brum ayang narni naharwi tini Citizenship Amendment Act chini sakao boksinwi chwngno swkma soknani tini chokranto cholaiwi tongo. Aboni bagwino bubagra tini chini bagwi bachawi phaikha Citizenship Act no rosonani bagwi o chobao. Omo hai obosthao khapangni takhuk tei bukhuk song chwng nugwi mankha. Chwng tini sara Tripura ni chini Tiprasarok thansa wngwi o Act ni birodhita khainani bagwi chini o sara Tripura rajyo o, sara Tripura rajyo byapi obono kebengwi nokhok yakarwi nongkharkha. Kintu tini belai khe dukhu nangmani kok, chini obo kuno wanjwini birodhi ya, chini obo wngkha Bangladeshi bideshirokni birodhi se. Hai phano chini wanjwi takhukrok tini o Ratanpuro chini je o rally chengmani jorao chwngno kebengnani bagwi, kasunani bagwi phaikha kaisa chwng NGO group, kintu omono porjonto kasunani bagwi communal bhabe phaikha, abo belai khe lachima chwngsa opomanjonok bepar. Tiprasarok chwng sob somoino kono somoino communal no somorthon khaiya, sob somoino chwng bino khaklabo phehalwi, bino chwng nijini khaklabo phehalwi nijini hano porjonto bagwi chwng rwo. Phiyaba chini haono chini bagwi chwng tini fight khainani thangtani o porjonto tini omo hai khe kebengjago. A kebengjakmani abo belai khe lachima chwngsa. Aboni bagwino ang khapangni wanjwi takhuk tei bukhuk songno tong kha koinai, norokni bwkha bisingo je naisremani, selengmani abo khibiwi rwdi. Norokno chwng tini masa manung ya wngwi Bangladesh ni rwkhlaijak tabuk chwng chubakha. Phiyaba norok tini norok tini chwngno kebengo, o kebengmani no belai khe selengo, belai khe lasio, belai khe obono lasima singsa bepar. A kokno tini Ratanpuro kebengnai rokno ang ma sao. Jara bwkha sitra twiwi Ratanpuro tini kebengnai, bwrwini amchai kebengnai tini khapangni wanjwi rokno ang koio, norokno bwkha sitra, bwkha hamya no norok khibidi. O kok nang nang thani koinai, teibo orni o ang lasikha, orni police bo tini obodro bobar khaikha chwngno. Abo bo belai khe ang lasikha hai si. Aboni bagwino khapangni takhuk tei bukhuk song koinai, chwngno bo borok mani sai khe morjada rwna nangthung. Chwng bo orni o chini Citizenship Amendment Act, Kendra Sarkar ni birudde chini ha orno chwng minority wngna nai tongmani no, abono se chwng tini kebengo khapangni takhuk tei bukhuk song. Oro keboni birudde chwng kebeng mani ya. Khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng jotono sai mano. Delhi Paramedical and Management Institute Agartala ni wngwi tang samung kwrwirokni bagwi kaham koktwma. DPMI Agartala Center, Madhyamik, Kuchuk Madhyamik, joto tang samung kwrwi sikla siklirokni bagwi muchungwi tongkhe phaidi, admission wng phaidi Paramedical Center o. Aro tongo nokha tal dokni simi chengwi bisa bisiknwi jora dal bidal certificate course tei diploma course ni sep sap. Aro swrwngwi haste tei phatar hasteo samung khlainani sep kaham manwi manai. DPMI Agartala Center o kaibrwi course ni bagwi join khlaijaknai. O kaibrwi course rok wngkha Operation Theatre Technician, Lab Technician, General Duty Assistant. DPMI Agartala Center, Kendriya Hapang National Skill Development Corporation, aboni logi tongo Skill India bai gosimung manjak. Aboni logi tongo Paramedical Technology Society of India. Hasteo tabukno puila Madhyamik, Kuchuk Madhyamik, abono karibo tongo tang samung kwrwirokni bagwi paramedical sector o admission wngnani bagwi chwng bai kwrwngdi. Success wngkha DPMI, career wngkha DPMI. Nikuma DPMI South West Tripura. Assam Agartala Road, Khayarpur, Bijoy Songho Club ganao, Agartala West Tripura. DPMI सिर्फ शिक्षा हुनर ही नहीं, बल्कि सम्मान के साथ सुनिश्चित रोजगार। Thank you, DPMI.